بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، цул тӀаьхьа вай «وصايا الآباء للأبناء» цӀе йолу жайна доьшуш хьадогӀуш дара. ХӀокху жайнан цӀе дайша а, наноша а шайн доьзалшна дан дезаш долу хьехарш аьлла ю. Хьехархоша шайн мутаӀеламашна дан дезаш долу хьехарш аьлла ю. Доьзалш, бераш кхиочара шаьш кхиош долу берашна бала безаш болу кхетам аьлла ю. الدرس الرابع, йоьалгӀа дарс, في حقوق الوالدين, ден-ненан хьакъаш дуьйцуш ю. Кху дарсехь вай ден-ненан хьакъаш дуьйцур ду. ДӀаяханчу дарсехь вай дийцира сийлахь везачу АллахӀан хьакъаш а, Цуьнан элчан хьакъаш а, صلى الله عليه وسلم. ХӀокху дарсехь ден-ненан хьакъаш дуьйцу. يا بني, хӀай сан кӀант, مهما تكبدت من المشقات, хьуна мел яккхийра халонаш хиллехь а, في خدمة أبيك وأمك, хьайн ден-ненан гӀуллакхе хьоьжуш. Ахь мел яккхийра халонаш лайнехь а, хьайн ден-ненан гӀуллакхе хьожуш. فإن حقوقهما عليك فوق ذلك أضعافا مضاعفة. Цул а дукхе дукхаза лакхара ду хьуна цаьршинна хьуна тӀехь долуш долу хьакъ. Цаьршинна хьуна тӀехь долуш долу хьакъ, оцу ахь хьегна долчу къинал, хьуна хилла йолчу халонал дукхе дукхаза лакхара ду хьуна. Сийлахь везачу АллахӀа Къуръан чохь аьлла: فلا تقل لهما أف. Пуй ма алалахь ден-нене. Уф ма алалахь ден-нене. ولا تنهرهما, я тӀе а ма чегӀалахь цаьршинна. ЧегӀа а ма делахь и шиъ. وقل لهما قولا كريما, лараме хаза дош алалахь цу шинга. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة, и шиъ лоруш, цаьршинна сий деш, къинхетамна муьтӀахьалли тӀам таӀабелахь цаьршинна хьалха охьа. وقل, олуш хилалахь: رب ارحمهما, сан Дела, къинхетам бехьа цу шиннах, كما ربياني صغيرا, со жима волчу хенахь цаьршимма кхиийна ма ву. Цаьршимма со кхиа ма варра. Соьх къинхетам беш, соьх дог лозуш, со цомгуш хилча, соьх къахеташ, сан дагара хьаладаьлча, шинне наб ца кхеташ, суна оьшуш долу массо а хӀума а суна хилийта а гӀерташ, соьца чӀогӀа къинхетаме хилла ду и сан да-нана. Къинхетам бехьа цаьршиннах, сан Дела. يا بني, хӀай сан кӀант, انظر إلى الطفل الصغير, терго ехьа цкъа жимачу бере, وإلى إشفاق أبويه عليه, юха а терго ехьа цуьнан ден-ненан мел чӀогӀа дог лозу оцу шайн жимачу берех, واعتنائهما بصحته وطعامه وشرابه وملاذه, оцу дас-нанас ма чӀогӀа сагатдо цу шинна, цаьршинна могушаллина а, цаьршинна дуучунна а, молучунна а, цунна тамехь долчу хӀуманна а. في ليله ونهاره. Оцу жимачу беран сагатдеш ду-кх цуьнан да-нана, дийнахь а, буьйсанна а. وصحته وسقمه. Цунна сагатдеш ду-кх и шиъ, и могуш долчу хенахь а, и цомгуш долчу хенахь а. Ойла ехьа оцу дерригений, терго ехьа цунна. Оцу жимачу берах цуьнан ден-ненан мел чӀогӀа дог лозу, цаьршимма мел чӀогӀа дола до цунна, мел чӀогӀа сагатдо цаьршимма цуьнан, цуьнан могушаллина, цо юучунна, цо молучунна, цунна хазахета долчунна, цунна томехь долчунна, буьйсанна, дийнахь. تعلم مقدار ما قاسى أبواك في تربيتك. ТӀаккха хьуна хуур ду хьуна, хьайн дас-нанас хьо кхиош лайначун барам, хьайн дас-нанас хьо кхиош лайна йолчу халонийн барам тӀаккха кхетар ву хьо, حتى بلغت مبلغ الرجال. Хьо стаг хилла дӀахӀотталц. Хьо стаг хилла, хьо воккха а хилла, хьо онда а ваьлла дӀахӀотталц йолуш йолу хан чохь, хьайн дас-нанас хьо кхиош хьегна долчу къин, лайна йолчу халонийн барам гучубер бу хьуна оцу дерригений ахь ойла ехь. يا بني, хӀай сан кӀант, إنك في هذه الساعة, хьо хӀокху карара хенахь, التي وفقني الله لأن أتولى إرشادك فيها, АллахӀа сан аьтто бина йолу. إنك في هذه الساعة التي وفقني الله لأن أتولى إرشادك فيها. ХӀинца хӀокху карахь йолу хан чохь АллахӀа сан аьтто бина йолу, хьуна кхетам бала, хьо нийса новкъа нисвала. Хьо нийса новкъа нисвахь, хьуна кхетам бала, Дала сан аьтто бина йолу хӀокху карара хан чохь, لا تزال تتقلب في نعمة أبيك. Хьайн ден диканашкахь хьийзаш ву-кх хьо. Со-м хьуна хьехарш деш ву хӀинца. Хьо хьайн ден диканашкахь хьийзаш ву. الذي يواليك. Хьан да хьуна гӀо деш ву. Хьоьга хьоьжуш ву иза. Хьан Ӏуьналла деш ву иза, بالنفقة بما في وسعه, шен аьттоне хьаьжжина хьуна напха латтадеш. ولا يضن عليك بما في طاقته. БӀаьрмециг вац и, пис вац и, кхоош вац и, хьуна шен ницкъ кхочуш долу хӀума. Хаалахь, لولا أبواك, и хьан да-нана ца хиллехьара, ما استطعت أن تجلس هذا المجلس, хьан ницкъ кхочур бацара хьуна, хьан аьтто хир бацара хьуна хӀокху гуламехь охьахаа, بين طلاب العلم الشريف, сийлахь долу Ӏилма Ӏамош болу мутаӀеламашна юккъе. Сийлахь долу Ӏилма Ӏамош болу мутаӀеламаш буй, церан гуламе хьан охьахаа ницкъ кхочур бацара хьуна, хьан дола деш хьан да-нана дацахьара, хьуна оьшург латтош хьан да-нана дацахьара, хьуна напха латтош хьан да-нана дацахьара. يا بني, хӀай сан кӀант, كل إنسان يحب أن يكون رفيع القدر. ХӀора адаманна а лаьа хьуна гӀараваьлла Ӏилманча хила. عظيم الجاه, хӀора адаманна лаьа хьуна сийлахь хила. محبوبا عند الله, хӀора адаманна лаьа хьуна АллахӀана ша дукха деза. وعند الناس, хӀора адаманна лаьа хьуна нахана ша дукха деза а. ويتمنى أن يكون مقامه فوق كل مقام, шен меттиг массерчул лакхара хила лууш ду хьуна адам. لكن الوالد يحب لولده أن يكون أرفع منه منزلة. Амма веккха цхьа да ву хьуна, шен доьзалхо шелла а лакхара хила лууш. Веккха цхьа да ву хьуна, шен доьзалхо шелла а лакхарчу даржехь хила лууш. وأكبر منه مقاما. Цхьа да ву хьуна, шен доьзалхо шелла а тоьлуш хила лууш. وأعز منه جاها. Цхьа да ву хьуна, шен доьзалхо шелла а сийлахь хила лууш. فبماذا يجب أن تعامل من يقدمك على نفسه؟ ТӀаккха ахь хӀун юкъаметтиг лело еза? Шен сил, шен дехал хьо хьалха а тоьттуш, хьайца юкъаметтиг лелош волчуьнца. Шен дехал хьо хьалха воккхуш ву цо, шен сил хьо хьалха тоьттуш ву цо. ويتمنى لك أكثر مما يتمنى له. Шен дегӀана, шен сина шена хуьлийла лууш дерг дуй, цул а алсам дерг лууш ву и хьуна. ХӀунда аьлча массо а адам ша массарел лакхахь хила лууш ду. Массо а адам ша массарел сийлахь хила лууш ду. Массо а адам дикачу хӀуманна тӀехь ша кхечарел а тоьлла хила лууш ду. Амма цхьа да ву-кх, шен доьзал шелла а тоьлуш хила лууш, шен доьзал шелла а лакхара хила лууш, шен доьзалхочун сий шецул лакхара хила лууш. Цо хӀун гойту вайна? Цо гойту-кх дас шен доьзал хьалха тоттуш хилар, шен силла а, шен дегӀалла а. Цо гойту вайна да вуй, цунна шена дезаш долчул а диканиг шен доьзална дукха дезаш хилар. يا بني, хӀай сан кӀант, احذر كل الحذر أن تغضب أباك. Веллахь, веллахь, чӀогӀа ларлолахь хьайн да оьгӀазвахийтарх, хьайн ден цатам барх, хьайн ден вас ярх, أو تغضب أمك, ларлолахь хьайн нана оьгӀазъяхийтарх. إن غضب الله مقرون بغضب الوالدين. ХӀунда аьлча, баккъала а АллахӀ оьгӀазвоьдуш ву хьуна да-нана оьгӀаздахча. АллахӀан оьгӀазвахар да-нана оьгӀаздахарх доьзна ду хьуна, хӀоттаделла а ду хьуна. ومن غضب الله عليه, нагахь санна АллахӀ оьгӀазвоьду-кх, فقد خسر الدنيا والآخرة. Дуьне а, эхарт ший дакъаза даьлла-кх стеган. Да-нана оьгӀаздодахь, я цу шиннах цхьаъ оьгӀаздодахь, АллахӀ оьгӀазвоьду, АллахӀ оьгӀазвахча, дуьне а, эхарт дакъаза долу стеган. Вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа хьадис ду. Массо а къиношна АллахӀа луш долуш долу Ӏазап дуй, къематде даллалц АллахӀа дӀатоттуш ду. Къинош дуй, царех а шена лууш долчу къиношна Ӏазап далар сийлахь везачу АллахӀа къематдийне дӀатоттуш ду, бекхам цунна тӀаьхьа бийр болуш. إلا عقوق الوالدين, ден-нанна гӀо хилар доцург. Ден-нанна гӀо хилар дуй, цунна сийлахь везачу АллахӀа дуьнен чохь и дийна а ваша и валле хьалха беш бу бекхам. Нагахь санна шен ден-нанна и гӀо хилла-кх, шен ден-нанна и Ӏеса хилла-кх, ден-нанна гӀо хилар, Ӏеса хилар бекхам и валле хьалха дуьнен чохь дийна а ваша беш бу цунна АллахӀа. يا بني, хӀай сан кӀант, أطع أباك وأمك. ЛадогӀалахь хьайн дега а, хьайн нене а, муьтӀахь хилалахь хьайн дена а, хьайн нанна а. ولا تخالفهما في شيء. Цхьана а хӀуманна тӀехь Ӏеса ма хилалахь цу шинна, вон ма хилалахь цу шинна. إلا إذا أمراك بمعصية مولاك. Нагахь санна цаьршимма хьоьга хьо кхоьллина волчу АллахӀан Ӏеса хила ца багӀахь. И шиъ хьоьга къилахь дерг де бохуш дацахь. فإنه لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق. ТӀаккха ма адаман муьтӀахь а хуьлуш, АллахӀан Ӏеса хила мегаш дац. Къуръан чохь боху сийлахь везачу АллахӀа: ووصينا الإنسان. Оха весет дина адаме, بوالديه, шен деца-ненаца дика хила аьлла. حملته أمه, хӀунда аьлча цуьнан нанас кийрахь лела ма вина иза, وهنا على وهن, тӀетӀа ницкъ а оьшуш, хӀора дийнахь ницкъ кӀеззиг луш. وفصاله في عامين. Шина шарахь вуза а вина, векхачара а ма ваьккхина цо иза, шина шарахь вакхош ма латтийна цо иза. أن اشكر لي ولوالديك. Оха весет дина-кх адаме: баркалле хила суна а, хьайн дена-нанна а. Сийлахь везачу АллахӀа шена шукур дарах хӀоьттина хьахийна дена-нанна шукур долуш хилар. Шена баркалле хиларх хӀоьттина хьахийна дена-нанна баркалла долуш хилар. إلي المصير, шу дерриге а соьга доьрзур долуш ду шуна. КхидӀа боху сийлахь везачу АллахӀа: وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم. Амма нагахь санна дас-нанас хьоьца къийсам латтабахь, хьоьга соьца накъост лаца бохуш, цу хьокъехь хьуна хууш хӀумма а доцург. Цу хьокъехь хьан тӀетовжа цхьа а бух боцуш йолу хӀума. Хьоьга шеца накъост лаца ширк де бохуш цаьршимма къовсам латтабахь, فلا تطعهما. Цу тӀехь цаьршинна муьтӀахь ма хилалахь, ма делахь ширк. Амма وصاحبهما في الدنيا معروفا. Дуьнен чохь дика чекхвала хьо цу шинца. Дуьнен чохь дика чекхвала хьо цу шинца. واتبع سبيل من أناب إلي. Соьга бирзинчеран некъа тӀехь ваза хьо. ثم إلي مرجعكم. Цул тӀаьхьа шу соьга доьрзур долуш ду, فأنبئكم بما كنتم تعملون. ТӀаккха ас шуна дуьйцур ду, дӀадовзуьйтур ду, дӀахоуьйтур ду аша лелийнарг. يا بني, хӀай сан кӀант, إن أشد الناس حبا لك, хьуна хаалахь, массо а нахана юкъера уггаре а хьо дукха везарг, هو أبوك, хьан да ву хьуна, الذي تولى تربيتك, хьо кхетош-кхиош волу, صغيرا, жима волчу хенахь. الذي تولى تربيتك صغيرا, хьо жима волчу хенахь дуьйна хьо кхетош волу, хьо кхиош волу, хьан дола деш волу. وسلك طريق الرشاد في تعليمك. Хьуна Ӏамо дезарг Ӏамочу хенахь нийса некъ лелийна волу. Хьан дас кхиийна ву хьуна хьо жима волчу хенахь дуьйна. Хьо Ӏилма Ӏамадарна нийса новкъа ваьккхинарг хьан да ву хьуна. حتى صرت من طلاب العلوم الدينية. Оцу хьан дас хьегна долу къа бахьана долуш, бусалба дин Ӏилма Ӏамош болу мутаӀеламийн могӀарехь нисвелла хьо воккха хилча. فاحرص على قبول نصائحه. Цундела суьтуьр хилалахь оцу хьайн дас хьайна деш долу хьехарш къобалдарна тӀехь. فهو أدرى منك بما يصيبك. ХӀунда аьлча хьуначул дика хаьа хьуна цунна хьуна хуьлуш дерг а, وما ينفعك, хьуна пайдехь дерг а, وما يضرك, хьуна зенехь дерг а. Хьан дас кхиийна хьо, дола дина цо хьан, хьан могушаллина а сагатдеш, хьо цомгуш волчу хенахь хьуна сагатдеш, массо а агӀор хьуна дарбанаш лохуш. Хьан дегӀ дика ца хилча а сагатдеш, хьан дуучун, молчун, тӀедухучун массо а хӀуманна сагатдеш хьан дас хьала кхиийна хьо. ТӀаккха цо хьо Ӏилман нийса некъа тӀе ваьккхина. Цо аса хьо новкъа ваккхар бахьана долуш, бусалба дин Ӏамош болу мутаӀеламийн могӀарехь нисвелла хьо. Цо хьо дикачу новкъа вуьгуш ву хьуна, цундела ладогӀалахь цо хьайга деш долчу хьехаршка, хӀунда аьлча жима волчу хенахь дуьйна хьо кхиийна волу и хьан да вуй, цунна гӀолехь хаьа хьуна, хьуна хуьлуш дерг, хьуна пайдехь дерг, хьуна зенехь дерг. والله يتولى هدايتك, АллахӀехь ду-кх хьо нийса новкъа нисвар а, وإرشادك, хьуна нийса болу кхетам балар а, وصلاحك, хьоьха бакъахьа адам дина хьо дӀахӀоттавар а. Сийлахь везачу АллахӀе доьху вай, ваьш нийса новкъа нисдар а, ваьшна нийса болу кхетам балар а, ша реза волчу дикачу нахах дина вай дӀахӀиттадар а. والحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.